Ih muonz yie aengx cuotv daaih ndau gorngv diuh loz-hnoi gouv fiev gau sou haic, lueic nyei. Gorngv diuh loz-hnoi gouv. Loz-hnoi aeqv, maaih dauh sieqv, sieqv yiemh biauv, kungx bungx buonv hnangv. Ninh maa hemx, meih dauh sieqv naaiv ziangh hnoi ziangh hnoi bungx buonv hnangv. Njang hnoi mingh zoux jienv mbuangz ndouv, meih nyanc duqv buo hnyangx buonv. Meih gorngv hnangv meih nyanc duqv buo hnyangx buonv mv bungx lorh nyei, yie nzengc daaih yie bun dauh ngongh gouv meih ken jienv mingh nor. Liuz, zien mingh lov, mingh taux zoux mbuangz, zoux jienv mbuangz, nyanc duqv buo hnyangx buonv mv bungx lov, gorx hmien yangh nzengc nyei lov. Ngorc ngorc yangh wuov nyanc gau buonv liuz, ninh nqox laaic butv baengc nor, benx baengc yangh, fungx nzuonx aqv. Fungx jienv nzuonx, nzuonx daaih ngorc jaax biauv mbuox maa, maa mbuo nyei sieqv duqv butv baengc yangh faix nor, ngoic ngoic yangh wuov nor. Gorngv daaih guv liangc ngorc hnaangx. Ninh maa aeqv, morqc duqv siang wuov nyei ndau wuov heuc ziqc caanv mbuonv daaih hietv jienv wuov. Liuz aeqv, ninh maa gorngv, Ov, naaic maaih naaiv laeh, fih ndaangc aeqv, yiem zoux sic yiem biauv aeqv, daaih kungx bungx buonv hnangv maah. Aeqv, yie gorngv mbuox ninh, gorngv hnangv mingh taux zoux jienv mbuangz nyanc duqv buo hnyangx buonv nor, yie nzengc daaih yie laengz bungx bun dauh ngongh ninh ken jienv nzuonx nor maah. Hnangv nor gorngv nor maah. Ih zanc ninh ceix nyanc jienv buonv mv bungx naaiv, ngorc ngorc yangh naaiv. Ninh nzuonx daaih, ninh nzuonx daaih bungx buonv nor loh nor. Gorngv liuz ninh ga'ziex bungx loh, bungx buonv zorqv ninh nyei maa wuov siang nyei, wuov siang ziqc caanv mbuonv wuov daanc ndaix nyei lorh, daanc daaih siang ziqc caanv mbuonv zorqv daanc ndaix. Ndaix mingh liuz cingx daaih gunv longc, gunv longc mienh cingx daaih siqv daaih, ganh gorngv ganh naaic kuh janv nyei. Diuh gouv aac, ndoqc mbuoqc naaiv, haiz mbuoqc naaiv, mbuo hingh mv haiz nyei aqv. Gorngv kuh janv hei. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie aengx gorngv deix loz-hnoi gouv an naaiv bun mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx. Da'yietv diuh naaiv yie gorngv taux nzaeng ndau nyei gouv. Mv diuh gouv naaiv yiem Domh Ziuh nyei deic-bung, Zong Guoqv deic-bung nyei gouv. Naaic ninh mbuo gorngv daaih se zien zien maaih nyei. Mv diuh gouv naaiv zien maaih hnangv naaic nyei nor. Ninh mbuo gorngv daaih, ninh mbuo zunh daaih bun zeiv-fun yiem naaiv lungh ndiev duqv muangx yiem hoc nqaang. Mienh gorngv se loz-hnoi naaic, yiem naaic Domh Ziuh deic-bung, yiem wuov nor laangz wuov, maaih i huov mienh yiem nitv jienv jaax nyei. Maaih huov se youc la'zioux mienh, maaih huov youc la'leiz mienh. Huov la'zioux mienh naaic se ninh nyei mienh jangc mienh zoux domh jien yiem nitv hungh diex wuov. Ninh nyei auv ganh yiem biauv hnangv. Maaih la'leiz mienh wuov huov wuov, la'mbuo i hmuangv yaac m'daaih yiem ziangx, yiem biauv nyei. Mv baac i hmuangv zungv se mienh maanh hnangv. Zoux gau naaic, m'huov la'zioux mienh naaic ninh nyei m'jangc mienh m'daaih yietc liuz mingh zoux domh jien yiem nitv hungh diex. Ninh yaac mv nangc yiem biauv, hlaax baav nyieqc lo haaix cingx daaih nzuonx siangx baav biauv hnangv. Maaih ninh nyei auv ganh yiem biauv. La'mbuo nyei biauv zong yaac zoux duqv longx haic nyei, butv zoih haic ov. M'huov la'zioux mienh naaic aqv. Maaih mv maengx m'huov la'leiz mienh wuov, la'mbuo nyei biauv zong se yaac m'daaih baengh baengh nyei, jiex duqv nyei. La'mbuo nyei biauv naaic se yaac yiem nitv jienv doic, kamx-buoqv yaac m'daaih yiem nitv jienv jaax. Ndau laangh qangx naaic se maaih diuh jauv gan la'mbuo nyei biauv naaic jiex, gan ninh mbuo nyei kamx-buoqv naaic jiex. Yiem zuqc yietc longc zuqc deix, yangh zuqc deix naaic, yietc huov nyei yangh zuqc 300 hoc. Aengx daaih bun mienh yangh jauv hnangv naaic mingh. Zoux gau maaih hnoi dauh la'zioux mienh nyei auv naaic, ninh mbuox ninh nyei nouh gauv mingh bienh la'bieiv daaih ceix kamx-buoqv, heuc ninh nyei nouh gauv naaic oix zuqc ceix gan jienv naaic jauv-mbu'ndongx jiex huaav mingh. Naaic yietc gau daaih la'buo nyei ndau hnangv. Ceix jienv hnangv naaic cingx daaih duqv kamx-buoqv jangv nor. Ninh nyei nouh gauv se gengh mingh wuov ndiev suangx hlen naaic, mingh bienh la'bieiv ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei longx ov, bienh duqv ndongc haaix nyei camv. Dorh taux naaic daaih se yaac m'daaih ceix jienv naaic kamx-buoqv, ceix jienv naaic jauv naaic, gan jienv jauv-mbu'ndongx jiex, ceix jienv bye bye wuov mingh. O, ceix liuz 300 lorqc. Mv nzunc siangx naaiv se gengh se aav lamh deix mv maaih jauv yangh aqv. Wuov maaih wuov huov la'leiz mienh wuov, la'buo i hmuangv naaic yiem naaic gorngv waac la'buo buatc naaic. Ninh auv gorngv mbuox ninh nyei nqox, Aav, naaic meih gaanv siepv deix oix zuqc mangc gaax. Huov maengx wuov huov wuov la'buo yaac zorqv la'buo nyei ndau ceix nzengc aqv. Mbuo zungv yaac mv liouh aqv, mbuo zungv aengx zuqc mingh ceix hnangv. Mbuo ceix jienv njang hnoi kamx-buoqv jangv deix, mbuo gorngv mbuangz la'haaix, hopv diuv nor, mienh daaih naaiv hopv diuv. Kamx-buoqv jangv deix yaac gauh kuh yiem, mbetc diuv la'haaix yaac gauh yiem duqv mienh camv. Mv zeiz nor, bun wuov maengx huov la'buo ganh ceix naaic mbuo yiem naaic se mbuo gengh haiz kuei haic nyei nor. Ninh nqox gorngv, Aav, naaic se gorngv haaix nor gorngv hnangv. Maengx huov mienh naaic ninh mbuo nyei mienh jangc mienh zoux jienv domh jien yiem nitv jienv hungh diex. Mbuo hnangv haaix nor deix mingh gorngv duqv hingh ninh mbuo? Hnangv mienh gorngv nor, ndongc duqv yietc norm nziouv mingh gox wuov ndau, yietc norm domh ndoih. Hnangv haaix nor gox duqv hiaan, gox duqv hingh ninh mbuo? Gorngv hingh lorqc nor. Naaiv auv gorngv se wuov naaic nqemh ninh nqox nyei daamv faix haic. Gorngv heuc mingh gorngv deix zungv gamh nziex mv mingh gorngv, bun wuov maengx huov nzaeng nzengc aqv. Hnangv haaix nor deix? Ninh nqox gorngv, Nyungc meih oix hnangv haaix nor zoux nor? Naaiv auv gorngv se hnangv haaix nor zoux naaic meih youh binc yie. Meih naaic daamv faix haic, gorngv meih yaac mv gamh nziex mv gorngv hnangv nor, meih yaac gamh nziex mv zoux. Zoux hnangv nor naaic youh binc yie zoux hnangv nor. O, gorngv baac muonz naaic buoz njormh. Taux ndaamv muonz naaiv, dauh la'leiz huov nyei mienh sieqv mienh naaic ninh yaac mingh ndaamv wuom-baamh ndorngh daaih pietv gan naaic jauv-mbu'ndongx jiex wuov huaav mingh, pietv ndongc haaix nyei camv. Nqa'haav ndorm naaiv huov la'zioux mienh nyei mienh sieqv mienh naaic jiez sin daaih zueiz wuov ndau hopv wuom. Ninh nyei nouh gauv cingx daaih bieqc daaih gorngv naaic, gorngv mbuox dauh mienh sieqv mienh, Viv hoic aqv, a'hmuangx mbuo ceix jienv gamh-buoqv naaic, a'ndorm jiez sin daaih mv beiv duqv haaix dauh zorqv wuom-baamh ndorngh daaih pietv mbuo nyei, ceix jienv m'deix la'bieiv naaic pietv la'hopv nzengc aqv nor. Mv beiv duqv haaix dauh hnangv naaic dangv nor deix hlo nor deix zoux nor. Dauh mienh sieqv mienh naaic cingx daaih cuotv mingh mangc aeqv, o, ninh hnamv hnamv se naaic, m'daaih hiuv duqv nyei lorqc, mangc daaih nor m'daaih dongh wuov maengx huov la'leiz mienh naaic yiem nitv jienv la'buo naaic hnangv nor, ninh cingx daaih jiex mingh heuc koi gaengh. M'huov mienh naaiv yaac i hmuangv jiez sin koi gaengh naaic gaax maaih haaix nyungc mbuo daaih nor deix heuc yie mbuo koi gaengh ndongc naaiv nyei nziouv, gorngv waac yaac gorngv duqv nor deix mbui nor deix beqv nor. Dauh la'zioux m'sieqv mienh naaic ninh cingx daaih gorngv wuov mbuo a'hmuangx mbuo ndaamv wuom-baamh ndorngx mingh pietv mv maengx yie ceix jienv Yie mbuo nyei kamx buoqv naaic mv zeiz nor. Huov leiz-leiz mienh nyei, mienh sieqv mienh naaic ninh cingx daaih gorngv, Zeiz maah! Naaic yie mbuo yietc liuz nduoh doic nyei ong-seix ndau. Yietc gau yie mbuo daaih ong-seix bun daaih yie mbuo zoux mv gaengh taux. Ih zanc nor ziangh hoc naaiv yie dorh wuom-baapc ndorngh mingh pietv jienv naaic mbiuv jienv. Njang hnoi yie oix ceix kamx buoqv, yie oix ceix kamx buoqv taux naaic mingh nor. M'dauh la'zioux mienh nyei mienh sieqv mienh haiz gorngv hnangv naaic, ninh yaac aengx gorngv loh. Ninh gorngv, Wuov naaic yietc gau la'buo nyei ong-seix ndau liouh daaih hnangv. Hnangv nor deix zeiz wuov deix nyei. Wuov zeiz wuov deix nyei nor, nyei wuov deix gorngv wuov deix nyei nor heuc wuov deix zorqv sou, zorqv ndau-zeiv cuotv daaih bun ninh mbuo mangc nor. M'dauh leiz-leiz m'sieqv mienh ninh gorngv nyungc, Meih heuc yie mbuo zorqv ndau-zeiv nyei, meih gorngv se meih mbuo nyei, meih zuqc zorqv ndau-zeiv daaih yie mbuo mangc gaax nor. I huov nor nzaeng se yaac m'daaih nzaeng nyei mv baac mv maaih haaix dauh maaih ndau-zeiv. M'dauh la'zioux m'sieqv mienh ziouc gorngv, Meih aeqv, longc haaix nor deix nzaeng, meih hnangv nor haih nzaeng duqv hingh yie? Meih hiuv duqv nyei, nyei mienh sieqv mienh, nyei mienh jangc mienh zoux domh jien yiem wuov jiex domh deic-bung wuov, yiem nitv jienv hungh diex wuov. Meih hnangv nor deix nzaeng duqv hingh yie? Yie saaux mbuox joux ninh hnangv. Ninh oix longc gan haaix ndau yaac m'daaih duqv haaix ndau. Meih mbuo mv dorh zanc daaih nzaeng duqv hingh yie nor. M'dauh leiz-leiz nyei mienh sieqv mienh ninh gorngv, Hiuv nyei, meih nyei mienh jangc mienh zoux domh jien mv baac aeqv, zungv oix zuqc gan leiz, zungv oix zuqc longc leiz. Oix gorngv nor gunv gorngv, yie yaac mv gamh nziex mbuo nor. O, gorngv baac aeqv, se m'dauh la'zioux nyei mienh sieqv mienh naaic ninh gengh nzuonx aqv. M'deix ndau naaic se bun mienh yangh jauv naaic, ninh mbuo i huov nor yietc huov nzaeng buo ciqv liuz nor yaac m'daaih mv maaih jauv yangh aqv. Naaic hitv naaic se m'dauh mienh sieqv mienh ninh, la'zioux nyei mienh sieqv mienh naaic ninh nzuonx biauv mingh, ninh ziouc fiev zeiv sou daaih bun ninh nyei nouh gauv yietc zaqc gih maaz baeng zaqc mingh wuov jiex domh deic-bung mingh, buangh ninh nyei nqox, bun ninh nyei nqox, heuc ninh nyei nqox ganh sic nzuonx aqv. Mienh yiem biauv nzaeng ndau, zoux doqc ninh, zoux cunv ninh, kuei ninh haic nyei, heuc ninh nqox ganh nzuonx daaih tengx ninh nor. Ninh nqox kuaai ninh auv nyei sou daaih mangc, mangc deix nor yaac, o, haaix haaix nyei jatv maah. Dauh nouh gauv naaic gaax wuov, Meih jatv haaix nyungc? Dauh domh jien ninh gorngv, Yie mv jatv haaix nyungc lorqc. Gorngv baac ninh aengx zunh daaih nor, haaix haaix nyei jatv, haaix jatv mv haih dingh. Dauh nouh gauv ninh gorngv wuov domh jien, heuc dauh domh jien ganh nzuonx aqv. Ganh nzuonx daaih tengx biauv ninh nyei mienh sieqv mienh naaic. Mienh sieqv mienh ganh yiem biauv hnangv, nzaeng mv hingh ndau, nzaeng mv hingh mienh nor. Dauh domh jien ninh mv gorngv haaix nyungc, ninh yaac aengx fiev duqv zeiv sou daaih bun dauh nouh gauv dorh jienv nzuonx. Nzuonx daaih bun biauv zong mienh sieqv mienh. Mienh sieqv mienh naaic gaax wuov nouh gauv naaic ninh mingh gau, heuc duqv ninh nyei mienh jangc mienh nzuonx nyei fai se nor. Dauh nouh gauv naaic ninh gorngv, O, dauh biauv zong mienh jangc mienh naaic m'daaih mv nzuonx lorqc. Ninh yaac aengx juix duqv zeiv sou daaih bun yie hnangv, dorh jienv nzuonx hnangv nor. M'daaih mienh sieqv mienh naaic gaax wuov zeiv sou naaic se fiev daaih gorngv haaix nyungc nor. Dauh nouh gauv naaic gorngv ninh yaac mv haih nzaangc camv, ninh yaac mv hiuv duqv naaic eix leiz gorngv haaix nyungc. M'dauh mienh sieqv mienh cingx daaih zorqv daaih kuaai doqc, doqc baac aeqv, ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nouh gauv, heuc ninh nyei nouh gauv naaic yietc bang naaic yiem naaic ceix kamx buoqv. Ninh bun ninh nyei nouh gauv mv zoux gan ndaangc wuov. Mv nzunc naaiv ninh sor cuotv buo ciqv daaih nzuonx huaav la'buo nyei dorngx naaiv, guangc njiec buo ciqv bun mienh zoux jauv yangh. Ninh mv longc, ninh mv nzaeng aqv. Nqa'haav hnoi mv maengx mv ziouv leiz-leiz mienh naaiv la'buo cuotv mingh mangc. Yo, naaic coux haaix nyungc buatc m'bang nouh gauh yiem naaic ceix gau kamv-buoqv. La'buo yaac sor nzuonx la'buo wuov buo ciqv mingh guangc njiec buo ciqv bun mienh zoux jauv yangh. Mv hnangv ndaangc wuov nzaeng mi'aqv. La'buo cingx daaih mingh taux mingh naaic wuov deix nyei nouh gauh naaic gaax, a'hnoi yaac nzaeng ndau, nzaeng daaih zoux kamv-buoqv, ih hnoi yaac zoux haaix nyungc aeqv, sor nzuonx huaav mi'aqv. Wuov ga'naaiv se la'buo naaic mienh sieqv mienh mingh mbuox gau jiex dauh la'buo nyei m'jangc dorn wuov, zoux domh jien wuov, laaix se mv nzunc siangx aeqv, m'dauh domh jien naaic, ninh mbuo zunc ninh mbuo deix i hmuangv leiz-leiz mienh naaic biaux aqv, mv bun yiem naaic aqv. Nzaeng nzengc la'buo nyei ndau-touv aqv nor. Mv hiuv duqv yaac aengx buatc wuov deix huotv sor nzuonx huaav mingh hnangv. Yaac mv haiz gorngv hiemx ninh mbuo, yaac mv haiz gorngv zunc ninh mbuo nyei. Ninh mbuo cingx daaih naaic m'deix nouh gauh, m'deix nouh gauh cingx daaih gorngv mbuox, O, naaic a'hnoi biauv-ziouv mienh sieqv mienh juix sou mingh bun ninh nyei mienh jangc mienh, ninh nyei mienh jangc mienh aengx juix duqv zueih sou nzuonx daaih gorngv hnangv nor. Ninh gorngv se ninh nyei auv naaic juix sou mingh yaac jauv nor go aqv, juix duqv yietc zueih sou mingh taux, yaac mv zeiz gorngv weic laaix haaix nyungc nor deix longc jienv haic, weic laaix buo ciqv ndau hnangv. Zinh ndaangc hnoi hungh diex ninh mbuo ceix jauv, la'buo witv jauv, ziex cin ziex waanc leiz nor deix ndaauv, ceix jauv nor deix longx. Mv baac aeqv, ih zanc hnoi naaiv jauv aengx ndaauv, jauv aengx longx yaac yiem nyei. Ceix jauv nyei hungh diex wuov yaac mv buatc haaix ndau mi'aqv, yaac mv yiem seix zaangc mi'aqv. Hnangv naaic se mbuo korv-fiqv, mbuo nzaeng buo ciqv ndau zoux haaix nyungc? Mbuo sor nzuonx daaih, huotv nzuonx daaih, simv bun mienh mingh yaac duqv nyei, mv benx haaix nyungc nor. M'dauh domh jien naaic ninh fiev sou daaih gorngv mbuox ninh nyei auv hnangv naaic. Ninh auv hnamv hnamv gengh se haiz hnamv duqv tong, hnamv duqv cuotv daaih. O, nzaeng ndau nzaeng touv, nzaeng deic, mv baac aeqv, mbuo nzaeng duqv daaih yiem wuov ndau, ninh yaac mv gan duqv mbuo yietc seix mienh. Ziangh seix nor mbuo nzaeng daaih mbuo duqv longc nyei, mv baac aeqv, aav dangh daic seix yaac dorh mv duqv mingh nor. Ninh auv hnamv hnamv yaac haiz gengh zeiz nyei. Mv nzunc siangx aeqv, ninh hnamv duqv tong daaih, ninh cingx daaih mv nzaeng mingh, ninh yaac mv longc deix buo ciqv ndau aqv. Ninh guangc njiec deix buo ciqv ndau, ninh huotv nzuonx mv huaav daaih zoux mv huaav. O, maengx huov leiz-leiz mienh ninh mbuo i hmuangv naaic ninh mbuo muangx deix nouh gauh gorngv, m'dauh domh jien ndau wuov nyei juix nzuonx zeih sou nyei waac naaic. Deix i hmuangv naaic ninh mbuo muangx muangx gau, ninh mbuo muangx haiz maaih leiz nyei. Mv nzunc siangx aeqv, ninh mbuo i hmuangv ninh mbuo zuqc aengx mv nzaeng ninh mbuo nyei wuov deix buo ciqv ndau aqv. Ninh mbuo aengx guangc njiec buo ciqv ndau liouh daaih bun mienh zoux jauv yangh. Ninh mbuo zoux kamv-buoqv mv baac ninh mbuo zoux taux maengx bung hnangv. Naaiv hitv naaiv se i huov yietc huov guangc njiec buo ciqv ndau. Baav lienh naaiv benx zuqc maaih juqv ciqv ndau, duqv cuotv yietc diuh jauv ndongc haaix nyei jangv daaih bun mienh yangh. Diuh gouv naaic se ninh mbuo gorngv se yiem domh ziuh deic-bung, yiem Zong Guoqv deic-bung, gengh maaih hnangv naaic. Gengh maaih dauh domh jien ninh mbuo nyei deic-bung biauv zong gengh maaih hnangv naaic. Liuz aeqv, m'dauh domh jien naaic se ninh zoux jien mv baac aeqv, ninh yaac mv zeiz gorngv se douh ninh zoux jien ninh zoux hlo. Ninh oix zoux doqc zoux cunv mienh hnangv haaix nor yaac duqv, ninh yaac mv zeiz zoux hnangv naaic. Dauh domh jien naaic se ninh gengh zien ziangh ziangx heuc longx nyei mienh, heuc baengh nyei mienh, haaix nyungc longc baengv nyei, longc zingx nyei hnangv. Biauv zong ninh yaac mv hnamv oix nzaeng hingh, zuqc yaac mv hnamv maan mienh nyei, zoux duqv ndongc haaix nyei zingx. Weic ninh zoux duqv zingx haic, zoux duqv zien haic, setv mueiz mienh maanh ninh mbuo cingx daaih zorqv daaih zoux yietc diuh gouv, gorngv daaih bun deic-bung lungh ndiev mienh muangx, zunh fun zunh mbuox faqv lomh nzoih duqv muangx diuh gouv nor hnangv naaic aqv. Diuh gouv naaic gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Yie aengx gorngv diuh hiaaux sen mingh zorqv buv nyei gouv. Mienh gorngv loz-hnoi naaic se maaih norm deic-bung, lungh haanz duqv 3 hiaangx aqv. Mienh maanh baeqc fingx zuangx njiec gaeng-zuangx nyungc horngh naaic gengh se zuangx daaih cuotv yaac mv haih cuotv. Maaih deix cuotv taux ndau-metc hnangv yaac nqaai nzengc aqv. O, camv-buonc se ngorc daic mienh go go lunx lunx nyei ngorc daic camv haic. Naaic hitv naaic se wuom yaac nqaai, suang yaac nqaai. Mienh maanh baeqc fingx yaac mv maaih wuom hopv, mv maaih wuom zoux nyanc. Zoux gau nor deic-bung naaic se mienh daic camv haic aqv loh. Naaic hitv naaic ndau nor laangz naaic maaih dauh mienh jangc dorn, houh saeng dorn. M'dauh saeng dorn naaic se yaac doh naanc dorn hnangv, mv maaih diex mv maaih maac. Ninh ganh yiem hlo daaih hnangv. M'dauh dorn ninh nyei mbuox heuc Hiaaux Sen. Ninh mangc buatc ninh mbuo nyei deic-bung naaic lungh haanz gau, norqc nauz yaac daic, mienh maanh baeqc fingx yaac daic. Ninh haiz hnyouv mun, haiz korv-lienh haic nyei. Ninh oix hnamv gaax hnangv haaix nor deix, fungc hnangv nor deix daaih zoux duqv lungh duih mbiungc, maaih wuom daaih yiem deic-bung, maaih wuom daaih bun mienh maanh baeqc fingx hopv, njoux duqv mienh maanh baeqc fingx nor. Ninh hnamv gau mv bei duqv hnangv nor deix zoux aqv, yaac hnamv mv cuotv. Ninh haiz mienh gorngv se ndau mv maengx nor deic-bung naaic wuov qaqv jiex guaic, mbaengx-dauh wuov, maaih dauh ong gox aqv, ninh ganh yiem nor liuh, yiem naaic gu'nguaaic zorng, gu'nguaaic mbaengx-dauh naaic, yiem naaic hnangv nyei, yiem naaic gemh dauh ninh ganh yiem naaic. Ninh hnamv daaih dauh ong naaic se ninh yiem naaic mv baac ninh fiou doz. Ninh hnamv daaih dauh ong gorngv liangc hiuv nyei, oix zuqc hnangv haaix nor deix zoux naaiv. Ninh mingh naaic gaax dauh ong nor. Maaih hnoi ninh hnamv gau ninh yaac gengh se zorqv duqv zung nzuqc daaih nyiex jienv, lorz jienv jauv gan jienv naaic, nyorng jienv gan naaic mbaengx faaux oc. Faaux gau taux naaic mbaengx-dauh, gengh se lorz buatc mv dauh ong nyei liuh daaih. Bieqc naaic mingh jauv mv dauh ong gorngv waac. Ninh gorngv naaic gaax mv dauh ong. Ninh gorngv mbuox mv dauh ong naaic, la'buo nyei nor laangz se lungh haanz gau mienh zoux mv duqv haaix nyungc nyanc, mv maaih cun-gaeng, mv maaih wuom hopv, mienh daic camv haic, ninh korv-lienh haic. Tov naaic mv dauh ong, naaic gaax mv dauh ong se hiuv duqv nyei fai, weic haaix nyungc lungh haanz ndongc naaic nyei lauh, maaih haaix nyungc faan-faqv zoux duqv lungh duih mbiungc nyei fai se nor. Dauh ong gorngv, O dorn aah, ong nor ong hiuv nyei lorqc, mv baac aeqv, mv haih fungc nor deix zoux, mv haih noic duqv. Jienv haic nyei, mbuo mv haih zoux duqv. Meih gaanv nzuonx hnangv, meih zuqc yaac mv haih zoux mv duqv lorqc nor. Dauh dorn naaic gorngv, Ong aac, tov ong gorngv mbuox yie hnangv haaix nor zoux. Aengx jienv yie zuqc mv gamh nziex. Dorh nyei maengc mingh div, dorh nyei maengc mingh tiuv yienc, yie zungv oix zoux taux duqv lungh duih mbiungc daaih njoux mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Dauh ong naaic gorngv, O fun, meih gengh hnangv naaic maaih hnyouv nor nyungc. Yie se gorngv mbuox meih, mv baac meih muangx nzengc liuz aeqv, meih se oix zoux nor zoux, mv zoux nor se lorz jauv nzuonx aqv, mv benx haaix nyungc nor. Dauh dorn ninh gorngv, Ov, tov ong ganh gorngv mbuox yie, gorngv mbuox yie aengx jienv yie zuqc zoux nyei, yie mv gamh nziex, yie mv korv-fiqv maengc nor. Dauh ong ninh cingx daaih gorngv, Ov, naaiv se mv weic haaix nyungc. Weic aeqv, norm deic-bung zaangc naaiv yietc gau naaic se gu'nguaaic lungh nyutc hungh nyei maaih norm buv, maaih dauh yangh haux, ninh mingh nimc nyutc hungh nyei norm buv daaih, dorh jienv biaux lorqc. Biaux se gu'nguaaic lungh nyutc hungh nyei hungh baeng naaic zunc. Norm dauh yangh haux naaic ninh dorh jienv biaux, biaux gau, taux wuov jiex gu'nguaaic mbaengx-daauh naaic maaih norm dorngx se gengh maaih norm njang nor, ninh zorqv zoi njiec norm njang mingh. Nyutc hungh nyei baeng zutc taux naaic aeqv, zorqv duqv m'daaih yangh haux daaih mv baac aeqv, lorz mv buatc norm buv. Ninh mbuo mv buatc norm yangh haux nanv jienv buv naaic, ninh mbuo zuqc yaac mv dorh yangh haux mingh wuotc duqv benx zuiz. Aeqv, norm ziangh hoc naaiv se nyutc hungh cingx daaih bun waac gorngv cuotv daaih. Haaix dauh nimc ninh nyei norm buv nor se la'buo nyei deic-bung lungh haanz, la'buo nyei deic-bung zoux haaix nyungc yaac waaic jienv mingh hnangv, zoux mv benx. Gorngv hnangv naaic, m'dauh dorn cingx daaih gorngv wuov naaic gaax, Ong aac, wuov se yangh haux zorqv hnangv. Zoux haaix nyungc aeqv, yaac aengx taux la'buo nyei deic-bung lungh haanz nor. Dauh ong cingx gorngv, Ov, naaic se yietc gau wuov lauh haic aqv. Gu'nguaaic hlaax gunv njiec hlaax wuov dauh fin-jaa sieqv wuov, ninh njiec ga'ndiev mbuo nyei baamh gen daaih nziaauc. Njiec daaih sau nziaauc gau ninh taux dorn mbuo nyei deic-bung naaic, taux dorn mbuo nyei laangz naaic, buatc maaih dauh sieqv zueiz jienv wuov ndau congx-congx, yaac nor deix nzueic, yaac nor deix jienh. Dauh fin-jaa sieqv cingx daaih dorh jienv dauh sieqv gan ninh faaux gu'nguaaic hlaax mingh yiem. Ninh dorh jienv dauh sieqv faaux gu'nguaaic hlaax mingh, ninh zorqv dauh sieqv huaav benx yietc dauh yangh haux daaih. Dauh yangh haux naaic cingx daaih gan ninh yiem jienv naaic. Liuz aeqv, setv mueiz m'daaih yangh haux yaac mingh nimc m'dauh nyutc hungh nyei buv. Liuz aeqv, zuqc m'dauh nyutc hungh gorngv waac daaih zengx jienv hnangv naaic. Weic se dauh yangh haux naaic ninh nyei deic-bung zaangc aeqv, yiem mbuo nor laangz hnangv naaic, nyutc hungh zengx joux waac aeqv, yaac zengx gau yaac zuqc mbuo nyei laangz hnangv naaic aqv nor. Mv nzunc siangx naaiv se meih oix zuqc mingh lorz taux duqv norm buv daaih, mangc ziangx gu'nguaaic lungh wuov zoi, longc nzengc qaqv zoi taux gu'nguaaic lungh mingh. Wuov nzunc siangx aeqv, mbuo nyei laangz cingx daaih haih maaih njien-youh cuotv daaih, cingx daaih haih maaih mbiungc daaih liemh, maaih wuom daaih yiemx nor. Ih hitv norm ziangh hoc naaiv, meih mingh lorz norm buv naaic se gengh mv haic ov. Jauv yaac gengh mingh go haic nyei. Mingh liuz buoz-ziex norm zorng, buoz-ziex, jiex buoz-ziex norm horngz, jiex buoz-ziex diuh suang, jiex liuz buoz-ziex diuh ndaaih naaic m'daaih mv hiuv aqv. M'daaih nor deix sueih jienv mingh hnangv. Mingh taux naaic gemh dauh gemh zaangc naaic se jiepv nda'maauh, hieh zing haaix nyungc yaac maaih camv ov. M'daaih se deic-bung lungh ndiev naaiv mienh mingh yaac mv zeiz gorngv zoqc aqv. Houh saeng dorn naaiv mingh gau se gengh daic camv haic aqv loh. M'daaih camv buonc mingh mv maaih mienh nzuonx, maaih maengc mingh mv maaih maengc nzuonx. Naaic meih ganh hnamv gaax se oix mingh nor mingh, mv mingh nor se m'daaih youh meih hnangv nor. Dauh dorn naaic ninh se hnamv nzengc aqv, ninh gorngv ninh mv gamh nziex. Hnangv naaic se ninh laengz zingh m'dauh ong naaiv gorngv mbuox ninh. Nor ninh se yaac m'daaih zorqv ninh nyei nzuqc dorn nyiex jienv gan jienv sin, ninh daaih gan jienv jauv mingh aqv loh. Mingh gau gengh se go haic aqv, faaux zorng faaux gemh, faaux mbaengx, la'biv nyei la'biv gaatv ninh nyei buoz-zaux tatv nzengc. Nqimv nyei nqimv nyau, buoz-zaux tatv nyau nyau hmien haaix ndau. O, nyau gau tatv cuotv nziaamv nzengc. Gengh mun haic nyei mv baac ninh mv guangc buoz-zaux daaih nor deix mingh hnangv. Mingh gau jiex ndaaih jiex suang haaix nyungc yaac m'daaih jiex camv haic aqv loh. Ninh daaih nor deix mv guangc buoz-zaux nor deix mingh hnangv. Ndongc haaix nyei mingh, mingh gau daaih haiz muangx nzieqc mingh mv taux lorz mv buatc haaix ndau nyei. Mingh gau mingh haiz go haic aqv, maaih hnoi aqv. Mingh taux wuov norm mbaengx-gorn wuov, maaih norm mbaengx hnangv nyei, ninh taux naaic ga'ndiev mbaengx-ndiev. Haiz maaih norm norqc auv dorn naaiv maengx orv, orv deix maengx heuc. Wuov buatc gu'nguaaic lungh maaih norm domh jangv ndaix jienv daaih yienx yienx nyei daaih nyopv nyopv norm norqc auv dorn nyanc nor. Ninh mangc buatc norm norqc auv dorn ninh korv-lienh nyei. Ninh cingx daaih gorngv heuc norm domh jangv naaic, Meih mv dungx douh hlo. Daaih naaic ndo wuov nyei zouh cunh norm norqc auv dorn, daaih zorqv norqc auv dorn nyanc nor. Gorngv baac ninh nyau dorn nor la'biv nzaaux dorn la'biv dorn. Mangc ziangx nor domh jangv zoi mingh. Zoi zuqc domh jangv mun mingh, domh jangv cingx daaih ndaix biaux mingh mv zorqv norm norqc auv dorn nyanc. Mv nzunc naaiv ninh njoux duqv norm norqc auv dorn cuotv daaih, norqc auv nyeiz cingx daaih ndaix jienv cuotv naaic, Wau, wau nyei yie naaic heuc gorngv waac. Laengz zingh oc. Laengz zingh meih njoux duqv nyei norqc dorn cuotv daaih. Ih nzunc siangx naaiv meih yiem seix zaangc maaih haaix nyungc kuonx naanh, qiemx zuqc haaix nyungc, meih jangx taux yie nor, yie daaih taux daaih tengx meih aqv oc nor. Da'mienh ninh hnamv hnamv ninh gorngv, Aav, yie njoux meih nyei dorn naaic se mv weic haaix nyungc. Yie buatc meih nyei dorn se zuqc domh jangv zorqv nyanc nyei korv-lienh, yie cingx daaih njoux hnangv. Yie zungv yaac mv hnamv meih se oix zuqc tengx yie hnangv nor lorqc. Mv baac meih yietc norm norqc hnangv, meih hnangv nor haih fungc, hnangv nor haih tengx duqv yie haaix nyungc nor deix nor. Ninh hnamv hnamv hnangv naaic mv baac norm norqc aa yaac dorh jienv ninh nyei dorn ndaix mingh. Da'mienh naaic yaac aengx mingh loh. Naaic hitv naaic ninh taux norm mbaengx naaic buatc hlang haic nyei mv baac aeqv, ninh zuqc zuqc nyorng gan jienv norm mbaengx faaux. Nyorng gan jienv naaic mbaengx hlen naaic faaux guinh, gan jienv naaic mbaengx jaang faaux loh, guinh mv bung guinh mv bung nyorng jienv faaux. Nqimv nyei nqimv laaic, mbaengx nyei mbaengx, la'biv laaic, daaih gaatv gau ninh nyei buoz-zaux cuotv nziaamv nzengc. Nqimv nyau gau buoz-zaux tatv tatv nzengc, lui-houx nyau nyau huv nzengc. Ninh daaih nor deix nyorng jienv faaux hnangv. Wuov gengh faaux gau se gengh kouv haic, yietc sin hanc cuotv nqaai, yietc sin mbai lomc nzengc aqv. Nyorng jienv faaux gau taux gu'nguaaic mbaengx-jaang, da'maanc nyorng jienv faaux gau mbiaangx gu'nguaaic mbaengx-daauh mingh. Mbiaangx naaic mbaengx-daauh mingh mangc jiex mv maengx bung maaih norm horngz, maaih deix ndiangx hlo hlang camv nyei. Mangc faaux jienv maengx buatc maaih diuh ndiangx-laaih. Diuh ndiangx-laaih naaic se maaih bung mueiz ndiux jienv naaic. O, ninh jangx zuqc wuov dauh ong gorngv nyei waac. Meih mingh hitv deix naaic, meih taux naaic gu'nguaaic ndaamv-mbaengx, gu'nguaaic horngz naaic, meih buatc maaih diuh ndiangx-laaih wuov, meih buatc maaih bung mueiz nor naaic, meih oix zuqc zorqv norm mueiz hlo daaih yietv nor norm oc. Zorqv daaih dorh jienv mingh, mingh taux jiex buangh zuqc buv yiem nyei dorngx wuov naaic, maaih norm domh gu'nyuoz mbaam hlo haic nyei yiem naaic, huatv jieqv nyei yiem naaic zuov norm buv aqv. Meih oix zuqc zorqv norm domh mueiz nyei mueiz-jeic naaic daaih dorh mingh gaatv wuov gu'nyuoz nyei ciqv hlang, gu'nyuoz ciqv finx daaih nzetc meih oc, ciqv nzetc meih nyei yietc sin gormx nzengc. Meih oix zuqc zorqv norm domh mueiz nyei jeic naaic daaih gaatv, cingx daaih gaatv duqv naaic gu'nyuoz mbiorngz guangc, gaatv duqv gu'nyuoz mbiorngz dangx. Mv zeiz nor nyungc aeqv, meih noic mv duqv cuotv oc, meih daaih haih zuqc daic maengc hnangv. Meih gaatv duqv deix gu'nyuoz mbiorngz dangx mingh wuov nzunc siangx aeqv, meih zorqv norm mueiz-jeic naaic dorh mingh baqv norm gu'nyuoz naaic cingx daaih daic, dorh mingh daan norm gu'nyuoz naaic cingx daaih daic oc. Mv zeiz meih longc nzuqc longc hnangv naaiv mv baac mv haih mborqv mv duqv ninh daic nor. O, dauh dorn naaic, dauh hiaaux sen dorn naaic ninh maaih mangc bung mueiz. Ninh hnamv daaih se ninh mingh zorqv bung mueiz nor, a'hneiv dangh aeqv, mueiz daan ninh se m'daaih mv haih ngaih duqv aqv, m'daaih haih daic aqv, gamh nziex nyei. Mv nzunc naaiv hnangv nor deix zoux, ninh hnamv daaih yiem go nyei zorqv ndiangx ngaqv daaih zoi, zoi m'deix bung mueiz naaic nzaan nzengc mingh wuov nzunc ziangx, ninh cingx daaih bingx jienv mangc gaax haaix norm mueiz hlo nyei ninh mingh zorqv nor. Ninh zorqv naaic ndiangx ngaqv daaih zoi mingh, zoi zuqc naaic mueiz-pengx nyei se mueiz daaih la'faatv lunc nyei ndaix ndau, ngongh ngongh nyei. Ninh se yaac yiem go nyei, mueiz lorz mv buatc ninh daan mv baac aeqv, ninh se yaac mv gamh mingh faatv, mingh zorqv wuov domh mueiz. Zoux gau ninh yiem naaic mangc gau, ninh hnamv gau, ninh ga'nziex mv mingh se ninh cingx daaih jangx zuqc wuov norm norqc aa. O, norm norqc aa naaic caux jangx taux hnangv ninh daaih dorh jienv norqc aa guanh daaih ndaix jienv daaih ndongc haaix nyei camv. Daaih taux daaih yietc norm yietc norm mueiz, yietc norm norqc nyopv yietc norm mueiz, yietc norm norqc nqimh yietc norm mueiz. Zorqv deix mueiz-baeng nqimh nzengc mingh. Mv maaih mueiz-baeng daan, dorn hiaaux sen dorn ninh cingx daaih nyorng faaux ndiangx mingh mangc aeqv, la'buo liouh njiec yietc norm domh mueiz yiem jienv wuov, yietc norm domh mueiz-baeng yiem jienv wuov, hlo da'yietv nor wuov aqv. Liouh jienv nzopc jienv naaic pengx, dauh dorn cingx daaih mingh taux nyopv norm domh mueiz nyei, zorqv norm domh mueiz daaih ninh maeqv norm domh mueiz nyei mueiz-jeic daaih nanv jienv. Ninh gan jienv jauv mingh loh, mv nzunc siangx aqv, ninh gorngv se laengz zingh deix norqc aa daaih tengx duqv ninh. Ninh cingx daaih zorqv duqv norm domh mueiz nyei mueiz-jeic nor. M'deix norqc aa gorngv naaic mv benx haaix nyungc lorqc. Ndaangc wuov meih njoux duqv nyei dorn cuotv daaih, en zingh hlo haic nyei. Ih zanc naaiv meih oix tengx haaix nyungc mv baac meih caux jangx taux yie hnangv. Qiemx zuqc haaix nyungc kuonx naanh maaih haaix nyungc jienv, jangx taux yie hnangv, yie daaih mingh tengx meih aqv, mv benx haaix nyungc nor. Ninh gorngv nyei se laengz zingh deix norqc aa, ninh yaac aengx faaux jauv mingh aqv, aengx mingh lorz ninh nyei jiem, mingh lorz ninh nyei wuov norm buv. Daaih jauv jienv nyunc hungh ninh mbuo nyei laangz zaangc mienh maanh cingx daaih duqv baengh orn nor. Nor norqc aa gorngv nyei se meih mingh se mingh longx oc. Maaih maanc mingh, maaih maanc mangc, maanc saam jauv mingh longx nyei nor. Gorngv baac mv daaih hiaaux sen dorn naaic ninh yaac aengx gan jienv jauv mingh aqv. O, daaih nor deix hungh jienv naaic gu'nguaaic gemh mbaeng naaic haaix ndau hlang naaic ninh daaih hungh jienv naaic mingh hnangv. Weic dauh ong wuov ninh daaih gorngv jienv mbuox nyei, norm buv naaic se yiem wuov jiex yiem mbuo naaiv deic-bung lungh ndiev naaiv se haaix norm dorngx hlang da'yietv wuov. Norm buv naaic daaih yiem wuov aqv. Haaix norm dorngx hlang da'yietv wuov ninh maaih norm wuom-njangh. Norm buv naaic yiem ga'ndiev wuom-ndoqv. Gu'nguaaic njang hlen naaic se maaih norm domh gu'nyuoz mbaam huaatv jieqv wuov hlo nyei yiem naaic zuov jienv nor. M'dauh ong ninh mbuox ziangx heuc m'dauh dorn se gan jienv jauv mingh. Mingh taux jiex naaic mbaengx-daauh naaic, mbaengx-hlen naaic buatc maaih norm gemh wuov, maaih nzong miev. Nzong miev naaic nqoi biangh daaih nzueic nyei lorqc. Meih buatc sioux huaatv jieqv wuov, se oix zuqc gaanv mingh siepv nyei oc. Mv dungx gorngv se yangh jauv doqc fai mv dungx homv zuqc m'deix sioux. M'deix sioux naaic se haaix dauh homv zuqc, m'daaih haaix dauh zuqc daic aqv. Mv haih ziangh duqv jiex naaic se m'deix sioux naaic doqc haic nyei nor. O, dauh dorn naaic sorc taux mv maengx gemh hlen hnangv, ninh mangc jiex ninh buatc yietc nzong biangh ndongc haaix nyei nzueic, daaih buatc sioux nor deix tutv tutv nyei sioux huaatv jieqv camv gau mv benx aqv. Ninh cingx daaih ziex jaiv ninh nyei lui daaih buang jienv ninh nyei hmien, buang jienv ninh nyei mbuoqc-zorng, buang jienv nza'baengx, liouh i norm m'zing mangc jauv hnangv. Wuov ninh gengh se tiux siepv haic nyei, njapc njapc nor deix baeng zaqc tiux jienv mingh. Da'maanc tiux piatv norm ndau wuov nyei nzong biangh naaic mingh. Ninh sortv mv zuqc m'deix sioux naaic, ninh cingx daaih jiex duqv piatv mi'aqv. Mv nzunc naaiv yaac jiex duqv kang mi'aqv. Aengx gan jienv jauv mingh loh. Mingh gau go deix nyei, aengx faaux yietc kang mbaengx. Faaux nzengc mv kang mbaengx, jiex norm baengh nor mangc mv maengx wuov, maaih norm gu'nyuoz ong gengh se huaatv jieqv nyei yiem jienv naaic, yiem jienv naaic mbaengx-kuotv hlen. Nor gu'nyuoz ong daaih njunh nyungc ngomh nyei. Ninh zuqc bungx ninh nyei gu'nyuoz mbiauz daaih ciqv jienv m'dauh dorn. O, dauh dorn naaic se yietc sin zuqc gu'nyuoz mbiauz ciqv jienv ninh, ninh daaih dongz mv duqv aqv. Buoz-zaux haaix ndau daaih ciqv gormx ninh daaih dongz mv duqv. Yietc sin nzetc jienv mbapv zietc nyei hnangv. Da'bangc se ninh nyei buoz daaih nanv ziangx wuov norm domh mueiz nyei jaiz nyei. Ninh cingx daaih hei heng guinh ninh nyei buoz daaih longc naaic mueiz-jaiz gatv gatv gatv, gatv gu'nyuoz mbiauz, gatv taux haaix ndau yaac ndutv taux haaix ndau, haengc taux haaix ndau ndutv taux haaix ndau. O, gatv ninh sin gu'nyuoz mbiauz gatv ndutv nzengc, ninh cingx daaih sin fong nzengc daaih. Nor gu'nyuoz mbiauz naaic gorngv, O, mv nzunc naaiv meih taux naaiv nor meih daaih zuqc daic loh. Camv-buonc mienh daaih mv taux naaiv, yie duqv lauh haic mv duqv mienh orv nyanc aqv. Ih hnoi meih ganh daaih taux naaiv daaih bun orv yie nyanc se gengh longx haic aqv loh nor. Da'hiaux sen dorn ninh gorngv, O, meih fu gorngv haih duqv nyei orv nyanc laeh. Meih nyei maengc aeqv, daaih ziangh taux naaiv hnangv. Ih hnoi yie daaih taux naaiv se meih mv haih maaih maengc ziangh aqv loh nor. Nor gu'nyuoz ong gorngv, O, yie henv jiex da'yietv nyei, meih hnangv nor deix haih noic duqv yie daic. Gorngv baac hnangv m'dauh dorn ninh ipv jienv qiex, longc nzengc qaqv, longc nanv jienv ninh norm mueiz-jaiz naaic mangc ziangx zoi mingh. O, yietc siangx hnangv mueiz-jaiz ziangh zuqc mingh dingx jienv norm gu'nyuoz ong nyei biorngh naaic aqv. Nziaamv daaih louc louc nyei cuotv. M'dauh gu'nyuoz ong naaic daaih ngingh ngungh ngaetc ngingh ngungh ngaetc nyei, gunv zoux gunv mau, gunv zoux gunv mau, gunv copv jienv njiec. Ziangh zuqc daic, njangx wuov ndau daic mingh, bueix mbapv jienv wuov ndau aqv. Ndomh ndomh mau dongz mv duqv wuov. Mv nzunc naaiv dauh hiaaux sen dorn ninh cingx daaih mangc njiec mv maengx bung mbaengx-kuotv hlen naaic, maaih norm wuom-njang, wuom ndongc haaix nyei nzang oc. Ninh hiuv duqv naaic se buv yiem naaic ga'ndiev wuom-ndoqv aqv. Mv nzunc naaiv ninh cingx daaih jaiv nzengc lui-houx meix njiec naaiv wuom-ndoqv. Daaih nor deix meix jienv njiec haiz gengh ndo haic nyei. Wuom yaac nor deix namx aqv. Wuom daaih hnangv mbuonx nor namx hnangv. Ninh gorngv, Viv, naaiv duqv yiem ndo haic, mv bei hnangv nor haih meix duqv taux nyei. Gamh nziex hitv dangh zutc qiex, gamh nziex meix mv taux wuom-ndoqv, ngaih mv duqv zutc qiex mv bei nor. Da'maanc da'maanc ziouc meix jienv njiec. O, meix gau njiec gau se gengh go haic nyei lorqc, mv baac aeqv, mangc njiec ga'ndiev wuom-ndoqv aeqv, buatc norm buv yiem jienv naaic ga'ndiev daaih njiemv njiemv wuov hnangv. Ninh cingx daaih sung buoz mingh nanv jienv nor buv dorh jienv cuotv daaih. O, cuotv ga'nyiec daaih, ninh daaih jangx jienv wuov dauh ong gorngv nyei waac. Ninh daaih oix njoux ninh nyei mienh maanh baeqc fingx haic loh, mv nzunc siangx aqv. Cuotv ga'nyiec wuom njang daaih ninh daaih ngorngx jienv gu'nguaaic lungh, mangc jienv gu'nguaaic mouc hnangv hlang nyei wuov, ninh daaih longc nzengc ninh nyei yietc sin qaqv nyei aqv. Mangc ziangx gu'nguaaic lungh longc nzengc qaqv zoi aqv. Zoi daaih buatc nor buv yienx yienx nyei muotv gu'nguaaic lungh mingh. Mv nzunc siangx aqv, ninh se kouv aqv, zoux gau zorqv duqv buv daaih nzengc, zoi faaux gu'nguaaic lungh mingh, ninh cingx daaih haiz kouv, cingx haiz hiuv duqv yangh gau jauv kouv, ninh gauh go haic. Ninh zueiz jienv naaic ndau mbaengx-gorn la'kuqv njormh, la'kuqv njormh maiv meih nyei zieqv ziemh wuov njormh jienv mingh ziangh zuqc njormh yietc nyie. Njormh gau aqv, yietc muonz gong loqv cingx daaih nyie daaih. Nungx m'zing daaih ninh haiz ninh nyei sin zaangc se, wuov, gengh haiz henv haic nyei, haiz haaix jangx haiz ndaaix nyei nor. Haiz ninh nyei sin zaangc haaix jangx maaih jienv dienx nyei nor, ninh hnamv mv cuotv. Ninh gorngv, Viv naaiv zoux haaix nyungc yie haih benx hnangv nor daaih ni nor. Nziepv m'zing hnangv mangc ndau ga'hlen buatc duqv dauh ong, mba'biei baeqc nzengc, siaam sutv sutv wuov, souv jienv ninh nyei ga'hlen, mbiaac diuh biaav mbiaac nor, dauh ong cingx daaih gorngv, O dorn aah, longx haic loh meih aah. Ih taux ih hnoi meih duqv hnangv nor se longx haic loh nor. Dauh dorn gorngv, Ong aac, longx haaix nyungc? Yie mv baac duqv yie benx haaix nyungc nyei, yie haiz yie mv zeiz wuov dauh mienh nyei loh. Naaiv baac duqv longx fai ciouv hnangv nor yie mv hiuv aqv nor. Dauh ong gorngv, Dorn aac, longx haic aqv, longx haic aqv. Meih se zorqv duqv Nyutc Hungh nyei buv dorh mingh bun Nyutc Hungh. Nyutc Hungh laengz zingh meih camv haic oc. Nor buv naaic Nyutc Hungh gauh dingx laaih duqv lauh haic aqv, daaih lorz mv buatc. Ih zanc meih tengx ninh lorz duqv buatc bun ninh daaih se ninh laengz zingh meih camv haic nyei. Naaiv hitv ninh zuqc bun meih benx yietc dauh fin-jaa gunv njiec naaiv wuom nyei deic-bung aqv, wuom nyei gunv njiec wuom aqv. Ih hitv naaiv meih nyei nza'baengx naaic yietc piux hnangv cuotv wuom. Oix longc camv yaac piux duqv camv, oix longc zoqc yaac piux duqv zoqc. Piux duqv cuotv wuom, piux duqv cuotv ndaaih cuotv kuaaiv, piux duqv cuotv suang, piux duqv cuotv wuom-njang. Weic hnangv naaic oix piux duqv mbiungc yaac duqv nyei. Meih se hnangv naaic gaanv sic nzuonx mingh piux wuom bun njoux meih nyei mienh maanh baeqc fingx yiem meih nyei wuov norm laangz, meih nyei wuov norm deic-bung aqv. Ninh mbuo mv maaih wuom lauh haic, meih gaanv nzuonx loh nor. Dauh dorn gorngv, Ov, nyungc se gengh laengz zingh camv haic aqv. Hnangv naaic nyungc ninh se heuc m'dauh fin-jaa ong faaux mingh tengx ninh gorngv mbuox Nyutc Hungh, ninh laengz zingh camv haic nyei nor. Gorngv baac m'dauh dorn ninh se gengh tiux jienv gan jauv nzuonx aqv. Ndaangc wuov ninh mingh maengx wuov ninh se maaih maanc oix zuqc maaih maanc nyorng jienv gan mbaengx faaux ndaaih haiz nyei kouv. Ih zanc naaiv ninh cau yietc zaux jiex yietc norm zorng, cau yietc zaux jiex yietc norm mbaengx. O, yietc biu hnangv daaih ziangh zuov jiex i buo norm zorng jiex i buo norm mbaengx. Mv lauh camv maaih nzuonx mbiaangx la'mbuo nyei deic-bung aqv. Ninh gan jienv jauv nzuonx naaic se taux ndaamv-jauv, buatc haaix nor deic-bung lungh haanz fai se ndau nqaai naaic ninh yaac m'daaih piux wuom, benx suang daaih, piux mbiungc njiec daaih liemh wuom, liemh wuov nyei ndau-touv ndorn. Taux haaix ndau nor deix nqaai cung ninh yaac piux cuotv wuom benx wuom-njang daaih, yiem jienv naaic yiem jienv deix deic-bung. Ninh nzuonx taux haaix ndau naaic deic-bung se nyiemz taux haaix ndau, ndiangx miev haaix nyungc maeng taux haaix ndau, piux jienv nzuonx taux mbiaangx la'mbuo nyei biauv daaih. Duqv wuom duqv mbiungc liemh, suang yaac maaih wuom cuotv, ndoh yaac maaih wuom cuotv, wuov ndau horngz yaac maaih wuom njang. Laaix mbuo nyei deic-bung zaangc naaic se mv nzunc naaiv ndiangx miev gaeng-zuangx nyungc horngh daaih se gengh maeng nzengc nzueic gorngv mv fungc aqv. Mienh maanh baeqc fingx yaac maaih wuom hopv. Yietc norm deic-bung mienh, yietc laangz mienh mbiouh mbiouh nyei laengz zingh. Laengz zingh hiaaux sen camv haic oc, laengz zingh hiaaux sen camv haic oc. Dauh dauh naaiv deix gorngv hnangv. Gorngv gau laaix mbuo cingx daaih gorngv, Ov, oix zuqc heuc ndau wuov naaic hiaaux sen zoux fin-gorx hnangv nor. Yiem naaic daaih se ninh gorngv mbuox laaix mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx yiem naaic norm deic-bung mv dungx nzauh heix aqv. Ih zanc naaiv ninh benx fin aqv. Ninh daaih yiem jienv gu'nguaaic lungh hnangv. Mv baac ninh daaih tengx jienv nyei. Haaix norm ziangh hoc lungh horngz cung ninh daaih haih bungx piux mbiungc njiec daaih liemh, piux wuom cuotv daaih yiemx laaix mbuo nyei, mv dungx nzauh heix nor. Yiem naaic daaih se norm deic-bung naaic laaix mbuo yaac mv duqv buatc mv dauh hiaaux sen aqv. Weic se ninh benx fin yiem jienv gu'nguaaic ndaamv-lungh, yiem gu'nguaaic mouc hnangv. Mv baac yiem naaic daaih laaix mbuo nyei deic-bung gengh se njien-youh haic oc. Zoux haaix nyungc yaac benx, zuangx haaix, gaeng-zuangx haaix nyungc yaac duqv siou. Haaix zanc mv baac aeqv, yaac maaih wuom yiemx, maaih mbiungc liemh jienv nyei. Deic-bung zaangc daaih njien-youh baengh orn haic nyei. Nor deic-bung zaangc nyei mienh maanh baeqc fingx naaic laaix mbuo hiuv duqv mv dauh hiaaux sen naaiv yiem laaix mbuo nyei deic-bung cuotv daaih, setv mueiz nyei yaac mingh benx fin njoux duqv laaix mbuo nyei laangz zaangc cuotv daaih. Yietc laangz mienh laaix mbuo caangh laangh daaih laaix mbuo gapv zinh gapv nyaanh, laaix mbuo zoux biauv zoux miuc daaih, buov hung juangc jienv mv dauh hiaaux sen, juangc jienv mv dauh fin naaiv. M'diuh gouv naaic se yaac gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo zatv deix mbuoqc ndoqv an jienv bun yie mbuo oc. Dauh dauh yiem longx baengh orn.